aganchina, skanggipade ian welcome address-de ian Chunang R Marak. Anga joljol nang·na somoiko on·angskaenga, rimchaksoani kattarangko na·a aganchina. Chunang. Skanggipa anga an·chingni Nokgipa Isol, an·chingko dakgipa, re·gipa, an·chingni patiako ra·ronggipa, an·chingni Raja Jisu Gitelko anga ia namgipa weather-ko on·anina anga dingtangmancha Nokgipa Isolko mitela. Dege ianona sokbagipa angni ka·sagimin skul-o poraienggipa chatro chatrirang, na·simangko anga dingtangmancha iako ong·atenggipa aro iano tom·dakenggipa Nepal-o anga na·simangko dingtangmancha ia public rally-ona na·simangko rimchaksoa. Aro neke iano sokbagipa angni jong ada no abirang, angni ma·gipa pagiparang, na·simangko dingtangmancha ia rally-ona anga jinmani palo rimchaksoa. Aro neke ia rally-ona sokbagipa toromko aro jatko dilenggipa pamongrang, pastorrang, aro dingtang dingtang gadango donge mondoliko re·dilenggipa angni ma·gipa, pagipa, ia sakantikoba anga ia an·chingni public rally-ona rimchaksoa. Neke iano sokbagipa an·chingni ma·a-parang, South Garo Hills-o songdonggipa an·chingni senior citizens, ia sakanti sakprakko aro society-ko aro songko nokko dilenggipa nokmarang, soldier-rang aro dingtang dingtang gadango donge songko nokko dilenggipa angni ka·sara ma·a-parangko anga dingtangmancha ia an·chingni NH 62 ba NH 217 ia ramako ta·rake tarie on·aniona government-ko demand ka·na an·ching ia public rally-ona sokbagipa sakanti sakprakko anga dingtangmancha Jisu Kristoni bimungo na·simang sakantiko anga rimchaksoa, mitela. A·chik a·song tangmangchina, bakmar silrochina. Mitela, FKJGP-ni General Secretary Chunang R Marak nang·ko. Mitela, Chairman. Manderangna kragipa nokma soldier, mondolini dilgipa, angni ma·a-pa, angni mama ada, angni jonggipa nogipa, aro angni ka·rimska, dingtang dingtang NGOs-ni dilgiparang, ia apsan biapo tomanina anga dingtangmancha mitela. Da·alo ia rally-ko maini gimin ong·atenga, an·ching sakantian ma·sia. Da·alo an·chingni salanti re·ruragipa rama, Baghmara to Kharongre aro Baghmara to Dangsaobe. Ia rama obosta nokjok, na·song sakantian ma·sia. Rama lamama lamja? Ha? Rama lamama lamja? Obosta nokjok rama. Da·alo chinga salsni mancha chinga NH office-ko picketing ka·a. Indiba da·alo darangba chingna MLA, NH-ni office, engineer aro dingtang dingtang officer-rang dongja. Chinga maini gimin uno picketing ka·achim, gimikan ma·sia. Indiba uno bak ra·gipa public sakantikon, ma·a-pa sakantikon mitela uno bak ra·bako, ching baksa. Aro mikkangchiba, ia rama an·ching namjagenchim ong·ode, an·ching iako dontongba dontongjawa? Dontongba dontongjawa? Mikkangchi an·ching rakbatengba? Aro DC-ni chamber-o okamate, cha NGOs-ni dol chiking cha re·angjok. Da·ode unona cha re·ango, uno engineer chingna maiko agana. 2,48,037 tangkako sanction ka·jok, repairing-na. Uko engineer maiko aganana, chingna? Iade rama namgiparase repairing ong·ata. Indiba da·alo an·chingni picketing ka·a, rally ka·a, maina rally ka·enga? Rama namgija rally ka·engaba, kama ka·ja? Kama ka·ja an·ching? Indiba da·alo an·ching rama namgipana ka·engaba? Era an·ching jarani kama? Dakpile an·chingko nike, salsik nama an·ching South Garo Hills-ni mandeko. Uni gimin an·ching mikkangchiba dontongjawa, rake kam ka·anggen. Kama ka·jawa? Baghmara ramako tarie donjawa raken. Dongo dontongjawa? Anga bang·e somoi ra·jawa, aro dingtang dingtang dilgiparang donga, bisong anga napanggen, angni agan dongdonga, plakon mitela. AD-ni General Secretary Tigana Sangma, uanike ta·rake dakangaigen, angade pangnan chair ka·jokode short short maiba speech-rangkoba on·china gana. Uni gimin anga joljol FKJGP-ni president-na somoiko on·jolatengaha. Namaskar, beben, Da·alo anga ia rally-ona chingni salsni picketing ka·ani somoio beben chinga bang·gija manderangsan office picketing ka·aia. Indiba da·alo anga indita mande sokbagen ine expect ka·jachim. Indiba da·alo beben an·chingni ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang ianona sokbaani gimin anga dingtangmancha angni gisik ka·tongoni anga rimchaksoa. Beben chinga phone-ode, WhatsApp group-o dingtang dingtang maimai moral support-kode on·a beben. Indiba ua badiabarangara government job donga, badiaba maibarangara dingtang dingtang angle-rango man·dikani dongani gimin da·aloba iano sokbana man·jahakon anga bebera·a. Jebangbo, Meghalaya government-na chinga kingko chanode chana ampujaengjok ia rama jal·angni gimin chinga, indiba da·alona kingkingba neglect ka·ani gimin chinga indakgipa agitation-rangko, picketing-rangko dakaona sokbata draona ga·aka. Anga indake mingsa gisik ra·na skia. Maina nibo, da·o ia Baghmara district ong·aoni badita bilsirang ong·aha. Da·o ia Baghmaraoniko beben da·osa, kattani katta an·ching South Garo Hills-niko revenue-rang man·ani komia. Skango chingni chonchon mitingonin ia Nongaljadi iade an·ching South Garo Hills area-an ga·aka. Ianoniko koila indita ton hajar million-rang saleeming revenue-ko man·aha. Indiba rama jal·angko maina an·chingko inditana kingking neglect ka·na nanga? Number 1, Meghalaya state-ko man·chenggipa an·ching South Garo Hills-onin ong·achim. Uarangko chanchiate ia kattarangko agana anga an·tangni gisiko sukba ong·ja. Maina gimik nanga chona obostarangni giminba NGOs-rang chikna nangana. Da·o ong·enggipa obostani gimin iarangko da·o NGOs-rang angni nikani gitade chikna a·bokna ua department-rangko picketing ka·na nangani katta dongjachim. Maina nibo an·chingni local leader-rang jeko aganode da·o MLA-rang, Chief Minister-rang ia obosta, ia namjenge, ia South Garo Hills-de gimikko nikenga bisong. Indiba maini gimin an·ching South Garo Hills-kode dingtangmancha nitea gita, sanggala gita raka, angni question-de uasa. Uni gimin mol·molan baksana angade an·chingni ka·sabegipa Chief Minister-ko angade request ka·enga. Ian pakde chingni South Garo Hills-ko nichang galpanabe. Maina chinga da·siba angni ka·rimska secretary agania, mija DC gitalkoba chinga donga. Rama jal·ang namjani gimin chingni office-ni picketing ka·ara ua tourism-rangnaba effect ong·genakon. Unode ua reputation namjamana indike daka ong·ode. Chinga anga una agana bina. Nibo sir ia rama namjani giminan chinga South Garo Hills-ode tourist spot bang·a. Uarangko nina i·banagiparangba ia rama jal·ang namjani gimin komienga. Uno bia maiko agana. Ia tourist-rangde, biker-rangde rama namgijagipakon re·na kusi ong·bata inerang aganchaka. Ian chingna ra·chakna man·jaba kattarang. Da·alo nibo, ia IAS officer-de mijal mingni mangmang ine aganoba gualani dongja salsa salgni. Biaba indakgipa chinga bini okamani gimin anga chinga namgipa koborko man·genkon ine·angachim. Indiba indakgipa negative sense-osa biaba aganchakaia. Iara mai manchani a·sel ong·enga, angade ukon agana man·ja. Da·alo ia rama jal·angsan ong·ja. An·chingo dingtang dingtang ia jangma chakanirang, kattani katta an·chingo namgipa sana bananiko medical department-o maming sana bananirang dongja. Da·o an·chingo critical bang·kalgipako Tura watatenga. Chanchipe ua mandeni condition-ara kanta 2-on Turao sana sokna nanga ine chanchibo. Da·ode kanta 2 sokna nanggipa ramako an·ching kanta 6 ba kanta 5 re·na nangenga. Ua saba delivery case-rangde ramaon bi·sa man·changenjok. Ian dakgipa obostarangko an·ching chagrongna nangenga. Beben da·alo ia ramani gimin an·ching agitation ka·enga, main-de an·chingni rama jal·angan ong·a. Indiba angade iako nangchapatna sika. Ba an·chingni ringanichi, simsamchiko nigamen an·ching china dilenga. Number 1, da·alo ia NH office-kosan picketing ka·e ong·ja. Chinga ini ja·mano step by step darangkoba watani dongjawa. Maina an·ching skango beben an·ching maina kengen? Nang·ni angni vote pue man·a minister-na officer-na kene an·ching mai lap? Nang·ni angni jakchin ia manderang dalangia. Uni gimin an·ching mikkangchide da·alo anga indita mande bang·gen ine expect ka·jachim, indiba da·alo bang·aha. Uni gimin an·chingni Baghmarani manderangko skangonin ia indakgipa obostarangni gimin an·ching jrip jrip roani gimin an·chingkode mai dakana, re·bana skangde Baghmarani manderang namja ine re·bana gongjanakon. Indiba jensalo inona posting ong·ahode, officer-rang re·angpilnan sikja. Stay order ra·taitaiming bilsi 2, bilsi 3, bilsi 8, 10-rangono roanggiparangba dongane. Uni gimin an·chingba ian pakde jrip dongjanajok an·chingni ma·aparang. Iasan ong·aija an·chingni nibo. Skulni bi·sarang an·chingna chingna complain ka·aba dongja an·ching nikenga mikrongtangchi. An·chingni bi·sarangni tangdoaniba da·alo an·chingo namgipa education-rang college Rang dongja. Da·alo iano college-o ka·enggipa teacher-rang kattani katta ua uko aganataigen angade maina chingni bi·sarangnisa loss ong·engamo. Da·alo ia bi·sarangko teacher-rangara Turana ua dingtang dingtang biaprangonisa re·bae ka·enga. Da·alo bisong Sombarosa bisong station-ona re·baenga. Sombarode neng·animin class ra·jaengjok. Uni ja·man bisongde uan Sukrobaroba uan songtangtangchi re·angengaha. Uni gimin iarangko an·chingde mikkangchini rojanabeha maina beben anga adita somoirangko ra·angaijok, angni gisikoni agana nangarang bang·achim indiba anga beben bang·gija aganatainok. Uni gimin ma·a-parang ka·sapae indakgipa obostarangko NGOs mangmangkosan aganainabeha, na·simangba ma·a-pa ong·e bil donga, uni gimin maiba problem ong·ode chinga da·ode dol chiking NGOs-rang donga. Kobor on·bo, chinga darangkoba mikkang nijawa, darang officer-naba kenjawa, jeko dakna nanga dakaigen. Iasan angni aganani, da·o gipin agana nanggiparang donga, beben anga bang·gija somoiko bang·kale ra·aha. De, gimikkon mitela. KSU-ni General Secretary Mr. Chengrak T Sangmana somoiko on·angskaenga. Ini ja·man joljol GHMC-ni AD President joljol aganangchina. Uni ja·mano GHMC-ni Luckystone R Sangma, na·aba joljol aganangpaibo. Uni ja·mano re·bagiparangoniko saksa jekoba anga mol·molna ska, headquarter NGCO-ni, nang·naba somoiko on·angen, nim da·o joljol anga General Secretary-na somoiko on·atenga. Formalities-rangko anga dakangjawaha, direct point-o re·baina. Mitela Chairman, unigimin ia rally aro demands mo. Ia rally aro ia demands. Da·alo rally ka·enga aro demands skangoni ka·enga ne. Ia rally maina ka·enga mo, ia ramana. Ia ramana demands aro ia bilsi aro da·aloni ong·ja ne. Ia ramana demands ka·ara ong·jok angni school life-oni ne. Ua bilsi 20-na skangan angni ma·siakosa aganenga, una skangba ong·engaba donga, indiba angni ma·siakosa aganpaenga mo. Anga school life-o uniform ganeba anga rally ka·a ne, anga gisik ra·enga. Uni ja·mano uniform gangijaba anga rally ka·a. Ia ramana ne. Uni ja·mano da adita bilsirangni ja·mano da·alo anga ia GSU-ni General Secretary ong·e ia ramanan demand ka·paenga. Chanchidibo ne. Inode ua sawa ruling aro badia party ia important ong·ja ne. Iade bilsi 20-na skang demand ka·baode na·simangba chanchiaibojok. Sani ruling ong·achim, sawa ong·achim, badia party ong·achim, uko na·simangba unoni compare ka·paibojok. Ua bilsi 20-na skang sawa ong·achim, bilsi 20-ni ja·mano sawa ong·eachim, uko na·simang an·tangtang basebojok. Ne, da·alo ia party, ia government-ko chalaiani gimin ia government-ko pressure ka·a ong·ja. Anga angni birthright, anga rama namako re·mana nanga. Re·mana nanga nangja? Nanga. An·ching re·mana nanggen. Anga ia Baghmara atchia, ia Baghmara an·senga. Baghmara an·senga ma an·sengja? Baghmara an·senga ma an·sengja? Baghmara an·senga ne. An·chingara an·chingni weather nama, an·chingni environment nama, an·chingni scenery nama. Simsang dolong donga, Simsang chi dal·batgipa donga mo, Meghalaya chi dal·batgipa, an·ching ia chibima dal·batgipa ne. Chibima dal·batgipa, an·ching ia Baghmarao donga. Ro·batgipa dolong an·ching ia Baghmarao donga ne. Aro ia minggitan ong·ja. Nina nangani aro discover ka·ani bang·bek ia an·ching South Garo Hills-o ne. Indiba an·ching maini gimin iarang jamachakenga, maini gimin an·ching tangdojaenga, ia ramani a·selan. Jegitaba iangbo, ia gitaba aganbo, ua engineer-koba grongbo, ua officer-koba grongbo ne, wilwilede ia ramaona sokopilaiaha. Ia rama namjani a·selan, ia ramjani a·selan, an·chingni development-rang, economy-rang, an·chingni sakprakbakni individually mo, individually tangdonagipaba jamachakenga ne. Da·alo, ia demand-ko bilsi 20-na skang ka·aha, aro da·o ia angni chasongo, chingni somoio, iako demand ka·tenga. Aro da·o iano chu·sokjangode, anga angni ka·sara student-rang, na·simangko mol·mola, na·simangni somoi re·baenga. Da·alo ia chasongo chu·sokjake chimongode. Indiba chinga chu·sokna gita jotton ka·enga, on·kange ka·enga, aro ka·angkugen. Maibake chu·sokjake chimang government-na anga iako agana sikenga. Da·o bilsi 5-ni ja·manba iani gimin rally ka·kugen, demand ka·kugen. Bilsi 20-ni ja·manba chu·sokjangode, iako dakjake chimon ia Baghmarani manderang, ia South Garo Hills songdongenggipa manderang, ia ramana rally-ko ka·angkugen, demand ka·angkugen ne. Ua iako aganenga, ia party sawa ruling ong·enga, badia party ong·enga, ia important ong·ja ne. Ua ia chingni man·na nanggni, chinga demand ka·enga. Ia da·alo demand ka·gipa ong·ja, ia bilsi 20-na skang demand ka·gipa ne. Uni gimin saksa sakgni manderang donga mo, an·ching mislead ka·nagiparang, social media-o, YouTube-o, WhatsApp-o, dingtang dakgipa message-rang donga, indiba na·simang jajanabe, ia demand ia bilsio ka·gipa ong·ja, da·alo ka·gipa ong·ja. Ia demand, ia ramana, ia ramako namdapatna, iko skangoni, bilsi 20-na skangoni demand ka·baenga. Angni ka·sara student-rang, bi·sarang na·simangde ma·sija iako, indiba dal·dalgipa manderangde ma·sia, ia dakbilbaengako, uandake chu·sokjagenchim ong·ode, maibake chu·sokjagenchim ong·ode, ia government dake on·jagenchim ong·ode, party-ko aganjaenga, angni government-kosa, party-de jeba chalaigen government-kode, government-de ge·sasan. Ode party badia party ong·gen, election ong·gen, ja·mano badia party ia government state-ko chalaigen, ukode darangba agana man·jane. Ia an·chingni demand-de ian mo minggnisan ne. An·chingni demand minggni. Oe. Iarang ong·jok major repairing aro NH 62-ko ta·rake tarie on·na nanga. Ia minggni demand-de confuse ong·nabe, ripengrang. Demand ian minggni aro apsanea. Da·o NH 62, ia 62-ni agana an·chingni nimung da·o maiba ode 217-san ne. Da·o ia 217-ko baka tarina man·jagenchim ong·ode mo, somaide nanggen, dalon man·jokgen, ia sakelo ong·ja, gimikan ma·sia mo, halatna nangjao darangkoba. Indiba iani gisepon major repairing-ko nanga. Uanoni unona mo, ukode aganjok address-ko bisong ma·sia. Ia government-rang ma·sija ong·ja, jada ong·ja, bisong smart. An·chingna bate bia aganaba nangja iarangna. An·chingni neng·nikani mai mai neng·nikanirang donga, ia an·chingni government ma·sia, indiba bisong dakpiljaenga. Dakpiljaenga, an·chingna on·piljaenga. Maina ia ramako bilsi 12 ska demand ka·ode, ia government mairike ma·sija. An·chingbo ripengrang mo mairike ma·sija ia manderangara. Da·o ong·enggipa MLA-rangko, minister-rangko blame ka·ja. Indiba bisongba ma·sia. Anode an·chingni South Garo Hills-o MLA sakgittam donga. Oe, MLA sakgittam donga ne? Mai ong·achim, ramram mande. Bisongba changsaode rally ka·engen ia ramana, ia rama namjani ine aganengen government-ko, indiba da·alo bisong government ong·ne. Uamangde bisong government ong·a ong·ja MLA sakgittam an·chingni. Oe, anga gipinko bang·e aganjok indiba an·chingni MLA sakgittamkoba aganaigen. Maina bisongde an·chingni South Garo Hills-o dal·e rama namgijako re·e, porae mangna ia Garo sokangaha. Bisong namen ma·sia, an·chingna bisong, ia MLA sakgittamna lekka dingtangmancha see mangna, AC room-o grong MLA sir nige ong·enga, nige ong·enga ine mangna bisongna dakchiote agana nangja. Iarang namen ma·sia. An·ching agana skang bisong ma·sia. Indiba iarangara da·o king maina assembly-o chrikja ramana. Anga sing·a ia MLA sakgittamko, maini chrikja bisongara. Bisongni kaman. Dal·ba NGO-ko nangjekja. Aro ia NGO maiko dakna man·gen mo. Ia da·o da public-ko kumonge mane rally-ko ka·dila gre. Oe, gimikkon daknagipa bilan bisongasa. Tangkaba bisongasa, pen-ba bisongasa, sign ka·gipa bisongasa. Da·o an·ching engineer-ko hala ka·enga, ia DC-ko aganenga mo. Bisongba maiko dakgen, tangka watata bisong maiko dakgen. Lekka watata bisong maiko dakgen. Indiba jeba ong·bo, an·ching democracy ong·ani gimin ia democracy be kita bisongba beta ka·na nanga ne. Uni giminsa da·alo office picketing ka·aha, sangsni ong·aha, aro ian 8-gipa tariko rally-ko ka·enga ne. Dengan mijao DC re·baa, gnigipa salo, chingko okamantachim, NGOs gimikko, indiba an·tangmani gimin aro cheng neng·aha, unigimin re·angna man·ja. Salgipano re·anga ne, 4 bajio okamata, chinga grongaha, golpoaha. Uno bia jasana somai ra·enga ne. Jasa angna jasa mangmang on·bo, anga maikoba dakna man·gen jasani gisepo ine ia DC mol·mola. Indiba chinga bina aganchakba, chinga iano DC-na ra·na man·jawa. Maina jeko dakba chinga public gimikna u·iatna nanggen. Maina an·chingni OTD uisetna, ma·sisetna gita bilongen altua mo. Bilongen sensitive ong·a. Uni gimin aro chingade NGO, chingode matnangna bilongen altua. Uni gimin chingade ia room-ode, aro biapo on·achim ne, inon anga chinga ong·katanggen, na·song DC-na ra·bo ine aganchim, indiba chinga DC-na ra·ja, chinga ong·katbaaha. Nike mangna iako aganna sikaigen, jasa man·jawa ne. Jasa on·jawa sal 12 on·gen. Chinga ia, maiba on·e ne. Sal 12 somai on·gen, chinga office picketing ka·akoba wate on·gen. Sal 12-ni ja·mano, sal 12-ni gisepo bisong ia an·chingna, ia rama ne, unoni ichi, ian bama, an·ching rama dingsilsan. Inoni nike jang Baghmarako, Baghmarani ka·tongko nike refer bang·enga mo, ia rama ge·sa. Ian an·chingni NH 62 ine agana an·chingde, indiba ian NH 217 ne gital ong·e. Gittamde an·chingni NH 62 ine agana. Da·o ia NH 62-ra Baghmarani ka·tongko re·ange mo. Da·o Baghmarani silgipako ia rama ong·chakne ne. Baghmara sila ne, indiba ia ramani an·ching gimikkon ong·chi dakenga, siljaenga. Ia rama namgenchim ong·ode Baghmara siljolaiote. Da·sinan Baghmara sila, sal 40 sila ne. Ua, nemingba ia ramani a·sel tama dakna nangengjok. Mande ra·gijako man·engjok, galonako man·engjok ia ramani a·sel ne. Ua, na·songba baise sawa, an·chingko chonnikia sawa, mande ra·jaenga an·ching. Na·song anga tale agana nangjok mo, na·song gimikan ma·sia. Indiba ia gimikkon government-ni dakani, government an·ching ong·jaenga. Imo uan da·si agantaia DC jasana somai be·enga. Sal 12-ko chinga NGOs gimik DC-na sal 12 on·gen. Sal 12-ni gisepo ia rama rong·terang anjaode, ramako tarijagenchim ong·ode, NCM-ko ka·anggen ne. Jol jol NCM ong·gen. Uan, bon·kame mo, bon·kame anga ikosa agangen. An·chingde, ia, angni school life-oni da·o nikenggipa suffer. A·bal kode neng·nikjok. Janggi tanggipa neng·nikjok ne. Angade uija da·alo, ia NGO bang·ane, dol bang·ane. Ia NGO anga gnigipa senior, most senior angane. Angna skang saksa mangmang dongenga, ia NGO skanggipa. Anga bilsi 12, da·o October-o bilsi 12 tikka gapnok. Ia bilsi 12-o angni leader-rang bang·jok. Ne, ua gimikan ia ramani rally ka·anga. Aro da·alo anga dilgipa ong·e angaba ia apsankon ka·enga. Iade, da·si anga magata, party-ni gimin ong·ja, chingni man·gni birth right ne. Anga ia Baghmara chi. Uade basakba bia ong·gen, ong·jain uade government jakone. Bangari man ua. Ua. Dake mane uasan changsade angni Baghmara aro South Constituency donggipa manderangko mol·molanimo. An·ching neng·nikjok, siba siangjok. Mairikemo ua tang, ua family-rangsan ma·siaijok ne. An·ching ua duk ua an·ching jane. Ua nokdangsan ma·siaijok ne. Baita ma·ringa ia government-ko, ia rama tarie gijaniko, bisong ua nokdangrang ne. Anga tangde feel ka·na man·a. Anga tang ma·sia. Ua na·songba haida chagrongenaba donga. Chagrongjanaba donga mo. Nino ia rama namjanisan. Angba tang mande duk ua hagrapa ne. Eben an·chingni ua a·selongo gakjanaba donga. Nemo gari salimna sinaba donga. Nemo ua manderangna an·ching chanchina gen. Uasan ong·ja. Mikkangchinaba mo. Mikkangchi bia nako bosta kuaigen ia rama. Ia ong·ja ne. An·ching re·angaha, mamungja an·ching duk chakkuaigen. Indiba iani gisepo, sal 20-ni gisepo major repairing-ko ka·na nangtelgen. Ia sal 20-ni gisepo major repairing-ko ka·jagenchim ong·ode, uan NCM, jol indefinite NCM-ko ong·atgen ne. Sal 20 gimik. Iakosan, lakon mitela. Kodaken re·bagiparangoni anga ia NGCO-ni headquarter-ni president-na anga somoiko on·ange maina biaba Williamnagar chini re·bae an·chingni ramako, rama namgijako nikpaimingna, aok siemingna, ia ramako namna nanga ingipa obiaba maikoba aganarok anga bina somoiko dingtangmancha on·ange. Mitela, kumane gudleng gibal padok, ia somoini bako, aro dingtangmancha nokgipakoba anga mitelna sika. Walni bako an·chingko, walgimikko tom·tome rakkie, ia pringko nikataha. Aro beben da·alo dingtangmancha ia public rally-ko All NGOs South Garo Hills-ni gita organize ka·a, iaraba dingtangmancha mitela. Na·simang an·tangtangni area-rangna, an·tangtangni district-na na·simang kakketko dakangbo, aiko anga sika. Aro beben an·tangni chonmitingode anga ia na·simangna dake tale agatna sika. Beben angaba ia South jolni, na·simang South jolni bi·sanchim, indiba West jol songdongani giminsa. Maina angni ambi atchuri ia Silkigirini. Skangode chore kattogipa ong·a. Jemen beben, da·alo angni na·simang baksa dingtangmancha na·simangni tom·e chanchina man·anio angaba sokbae donge rasong gnang bea. Aro da·alo na·simangni South Garo Hills-ni dingtangmancha ku·monge da·alo tom·dakaniko dakaniko na·simangko gital gitalgipa mikkangrangko nikanina dingtangmancha nokgipako mitela. Aro indake anga Tengrak R Marak, Niksamso Garo Community Organization-ni President, All North East gimikni. Unigimin angni da·alo na·simang baksa ku·mongpaaniko aro bakrippaaniko ba na·simang baksa agangrikaniko ba government baksa indita salrangoni chingaba dakgrikbagiparang ong·a. Unigimin da·alo jekon na·simangni South Garo Hills-ni dilgiparang, organization leader-rang, ba GSU, ba AD, ba FKJGP president-rang aganachim beben angni miksonga gitan uamangba miksonge da·alo na·sio jekon aganaha, aganaha. Unigimin na·simangko angni aganpaani ba na·simang baksa bak ra·paanide ian dake ong·enga. Na·sio an·chingni South Garo Hills-ni president, FKJGP-ni president maiko aganachim. Rama namja. Beben ramade nambebija. Skangoni district century ong·na pejok ia. Uan ong·ja. Century ong·na pejok. Indiba ina bate gitchamgipa, ja·man chakgipa district-rang maina ia Baghmarana bate nambakskara rama. Ia an·ching da·o sing·na nangenga. Beben da·o an·chingna, an·chingni ruling government, na·simangna anga donggipa kattarangko agana sika. Na·simangna 2016-ni somoirango repairing-rangko on·a. Ua repairing-rangko on·giparango alamala giltape giltape donangaia, an·chingni ba·rarangko dinggipako dran ka·e gangipa dake. Da·alo uandakgipako on·genchimode bano baigen. Beben da·alo crore 2 on·atgenchimode, ua crore 2-nikon percent cha·enga, na·simangni ruling government MLA-rangan. Uan ong·ja. Uandake percent cha·ani a·sel da·alora an·chingni district-rangni ba district officer-rangba meli cha·a. Ia aganora bisong parak pake aganora gisik chagen. Beben da·alo ia cha·bokani ra department-on ong·enga. Main department-onin anga na·simangni ia Chokpot ramani anga last year iba inquiry ka·a. Ino PW department-ni mande dongani, engineer-no maina aba sing·ja, ka·o nangemang manengata ia kapjolangajok ne. Iakode indiken tarie on·na, indiken on·a, maina angaba saksa technically gimikko ma·sigipa. Ua ma·sigipa mandeko togie maiko man·gen? Ua indakgipa togigipa manderangsa department-o kamko ka·ani a·sel, an·ching ripengrang ian dakgipa corruption-rangara ong·enga. Ia corruption-ara skanggipa ja·pangara department-oni, ua politician-oni ong·a. Gadang gadang dake percent ra·e cha·tingemingna an·chingni namna man·chipja. Skanggipa, na·simangni na·sio NCM ka·na aganba beben, da·alo ia Sir College department-o, Sir College-ni ning·o bang·a department-rang donga. Ua department-rangara ia Sir College-ni ramako i·jengeman dakode, indide bisongara maina bak ra·jenga? Ianode NGOs-ni, public-ni ia katta ong·ja. Indide department gimikkon close ka·bo, totally. Ino nambatgipa ong·gen. Unigimin baditana kingking bisong sal 20-na on·enga. Sal 20-na somoiko on·ani kosako, mamungko agan chakjagenchimode, totally bandh call ka·ataibo. Problem dongja. Ong·genna? Angaba na·simang baksa dongaigen, aro dakchakaigen, aro kamko ka·paigen. Unigimin, mikkangchi iana bate, tom·dakana bate, aro mikkangchi rakbate, Sir College-ni chadamberang, aro an·chingni dilgiparang, NGOs leader-rang, aro ma·aparang, aro pilak pamong reverend-rang, da·o an·ching gita, an·chingni ma·gipa pagiparang, da·alo jak on·beaniko nika. Apsan kusi ong·a. Beben bang·a salrangon jak on·aniko nikjachim. Indiba da·alo, na·simangni dake krimkro ong·aniko nikanio, bilongen chinga katcha, aro na·simang mikkangchiba dake ku·cholsan ong·genchimode, chu·sokgipa ong·chongmotgen ine anga na·simangna ia angni aganpaniko na·simang baksa dontonga. Mitela.